Амазаратә ҟазшьа змоу ацәгьаура аадырԥшит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа. Аоперативтә-ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан даанкылан ахымцабџьар иӷьычит ҳәа зыгәҩара ркыз, 1995 шықәса рзы ииз Маркев Тимур Сергеи-иԥа. Зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ ииуз ацәгьауразы иҿы иқәшаҳаҭхахьеит. Анаҩс изыцҵаз апроцессуалтә усқәа раан иӷьычыз иԥшаан Очамчыра араион Маркәыла ақыҭан, хықәкыла иуҳәозар, 7,62 миллиметр иҟоу акалибр змоу атабельтә автомати ашәҟәы иҭагалоу 12-тәи акалибр змоу ашәарыцага ашәақьи. Арҭ абџьарқәа Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ауаажәларратә шәарҭадаразы аусбарҭа алицензиа азинҭаратә ҟәша абазаҟны ашәҟәы иҭагалоуп. Ацәгьаура аҭыԥ аман Маҷара ақыҭан, усҟан зхаҭара шьақәыргыламыз ауаҩы ацәгьаура иақәшәаз иҩны ахышә аартны дыҩналан ахымцабџьар дәылигеит. Ашьаус аҳәаақәа ирҭагӡаны, ареспублика ашьаустә закәанеидкыла ахԥатәи ахәҭа 155-тәи ахәҭаҷ ала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Тимур Маркев хьырхәрас дырбаандаҩуп.